Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 18, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Mizoram ah rittheisii thawn Chin pa an kai. Falam peng Khumhmun khua ah ralhrang umhmun an khuar. Sakai ramṭhen ih bom an thlakmi ah minung pali an thi. Ralhrang bawmtu dalan an kap that. Cambodia ralkap 500 tlun an thianfai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Mizoram ah rittheisii thawn Chin pa an kai. India, Mizoram kulh Aizawl khuapi ah Chinram Falam peng Uibula khuami pakhat le Mizoram tualsungmi pahnih hnen ihsin rittheisii bingrang ṭhuk 200 leng an kaih thu Mizoram thuthang hrekkhat in tuini December ni 18 sun ah an phuang. Hi bingrang le a phurtu pawl cu Mizoram rittheisii dokaltu pawl in December ni 16 zan nazi 8 hrawng ah an kai. An kaihmi rittheisii zate hi ṭhuk 200 le ṭhuk 10 a si ih a ri lam 349 gram a si. Cuih rittheisii pawl thawn Chinram Falam peng Uibula khuami Bawi Chuan Piang kum 29 mi le Mizoram tualsungmi Zorinsanga kum 32, Lalhmangaihsanga kum 39 pawl hnen ihsin an kaihmi a si. Tuvek in kaih a tongtu ṭayakhan pawl cu rittheisii le thinlung danglamter theitu sivai Act Upre 1985 thawn thubuai an tuahsak tiah theih a si. Mizoram kulh ah hin rittheisii hman ruangah tuikum January thla ihsin tui December ni 17 sun tiang mipa 74 le nunau 14, zate kom in 88 an thi zo tiah Mizoram rittheisii dokaltu pawl kom in an tarlang. Falam peng Khumhmun khua ah ralhrang umhmun an khuar. Falam khuapi pantu ralhrang pawl thu ah Zalen editor cun a hnuailam vek in an tarlang. Bual khua ihsin Run tiva, Run tiva ihsin Khumhmun ram lam panin a fehtu ralhrang pawl cu tu ahcun Khumhmun khua ah umhmun an khuar tiah theih a si. Khumhmun khua hi inn panga kuamkam lawng ummi khua fate a si. Tuiṭum Falam khuapi la sal ding ih a ra pantu ralhrang pawl ih fehdan hi theih a har nasa. Ziangahtile ram tawi vek in hramlak ta rori in an feh. Tuih ral pawl hi ṭamma 77 an si ih ṭamma dang vek an si lo. An puar ngaingai. Annih pawl Sianram an ra thlen cun kah awknak a um ringring tiah Sianram umdahtu pawl in an rel. Tuiṭum hi zumhnak in an ṭha kan ti ko pei. Siatsuahmi an um tuk lo. Minung le 400 an luan ding zum a um. Valung in khuami mawṭaw pali Ngailan tlawm Bual khua an thilri an run phur. Bual khua in Run ah motorcycle thawn anmah rori mawng in thil an phur. Bai an hmanmi pawl tla laksa le uh tiah mipi an cah ta. Bual khua ih um a tlan man lo pawl tla ziang khal an ti lo. Inn khat ah an umter men. Thawi le hrem tivek tla a um lo. Mi kaihmi tla an nei lo. Vansiat ah phaizawl lam pakhat hnih cu an kai nain an thlah sal. An kah thatmi tla cu a um. Kan cem ṭheh zo tiah kan ruat nain minung siseh, inn le lo tla siseh a him tiah ralhrang pawl fehnak khua ih sungkhat Kale lam um pawl in an sim. Inn cu an ur lo nain inn sung ih thilri pawl an hailet ih an duhmi pawl an la. Ṭhenhra ṭhenkhat bawm an bauh. Valung lam ah rawl suannak vel ah ek an thawh. Inn zuat ṭilva pawl an that tivek in an nung. CNDF hruaitu pakhat in a hmuh dan hitin a sim. Ka hmuh dan ahcun Falam peng ih khuate lam pawl ralkian ih harsa pek hrimhrim an tum in ka hmu. Mipi in kanmah pawl bawm thei lo dingin an hnaihnok vivo ding ka hmu. Cumi thlu in Falam an lut leh ko ding. December ni 16 khalah Khumhmun le Khuangli kiangkap ah Waita ṭhin in vei 20 lai bom an thlak. Thilri tla an thlak hai rero tiah mipi ṭhenkhat in an sim. Run tiva lam khalah an hel kual rero ti theih a si. Curuangah kiangkap khua pawl tla thinphang in an um. Hi pawl hi Rih lam an pan ding maw, Falam lam an pan ding maw ti theih a har zet. Ziangahtile thilrit zetzet phur in Run in Khumhmun lam an pan tikah an fehnak zin theih a harnak a si. Curuangah Falam peng nitlak lam um mipi zaten ralring tein kan um cio ding a thupi ngaingai. Cun Uibula lam ihsin ra so ralhrang pawl cu Sumhrang khua kiang lamah an dai hrih lai ko tiah Zalen editor lam cun a tlun lam vek in an tarlang. Cuvek in Chin Brotherhood pawl in thisen le nunnak tam zet thap in ralhrang kut sungin an lak theimi le an controlnak hnuai ih an retmi Chin ramkulh Falam peng sungah a liamcia November thla ihsin thok hmunram nawng ralhrang le Chin dothlengtu karlak ah do awknak a rak suak. Falam peng sung do awknak ruangah hmunram um tualsung mipi tam zet cu beunak hawl in hmun dangdang ah ral an tlan tiah tualsung mipi pawl cun December ni 17 sun ah an sim. Falam peng sung ih rinsan zetmi pakhat cun Chin ramkulh Falam peng sung ih do awknak ah ralhrang kawngsil pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi kaihnak, raldonak vanzam thawn bom thlaknak le khuate hmun tinkim ih hmunram an nor ruangah Falam peng tualsung mipi pawl cu a himnak hramlak le khuate Hakha, Kale khuapi le India ram Mizoram kulh lamah beunak hawl in ral an tlan hai. Ralhrang pawl hmunram an nok veten do awknak a suak. Do awknak a suak veten ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu bat hrim in an kai. Raldonak vanzam thawn bom an thlak. Tualsung mipi umnak inn an urkang. Cutikah tualsung mipi pawl cu mai inn le lo khuasung ih an um ngam nawn lo ruangah a him ding ti ih an ruahnak hmun pawl ah beunak hawl in ral an tlan. Beunak hawl in raltlan a tam sawn hi. Chin ramkulh Falam peng sung Uibula le Falam pehtlaih awknak karlak ih tualsung mipi, Taingen le Falam pehtlaih awknak motor zingkap ih um mipi, Falam peng thlanglam ih um tualsung mipi a tam sawn pawl cu beunak hawl in ral an tlan. Chin ramkulh Falam peng sungah a liamcia December thla ihsin Sakai ramṭhen, Kale khuapi le Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin ralhmai hmun hnih in ralhrang mipum tam zet thawn hmunram an nor. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cu Chin dothlengnak tuahtu ṭangrual mipi ralkap le Chin hriamkai pawl ih rualpi ṭha hnawtṭuanpi mipi ralkap pawl in an rak do. Sakai ramṭhen Kale khuapi ihsin a hong kaimi ralhrang ralhmai nortu pawl cu Falam khuapi thawn peng 10 tluk hlatnak an thlen zo vekin cuih ralhrang pawl cu Chin hriamkai pawlkom pawl in nitin rori in an do. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang mithi le hriamhma ngahtu an tam zet ruangah ralhrang pawl cun nitin deuhthaw in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang kawngsil pawl cun hmunram nor ralhrang pawl ih thlennak tluan ah raldonak vanzam thawn bom thlak in lamzin an sialsak tiah kan theih. Cuih tlunah Chin ramkulh Tidim khuapi in Taingen, Taingen in Falam zinpi tluan ih hmunram nortu pawl khal Chin hriamkai pawlkom pawl in nasa takin an rak do. Kap hnih karlak do awknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam zet ruangah ralhrang pawl cu dunglam ah an sip ih Falam khuapi nitlak thlanglam Manipur tiva ihsin Falam khuapi an pan tum sal tiah kan thei, tiin Falam peng sungih mi pakhat cun a sim. Sakai ramṭhen ih bom an thlakmi ah minung pali an thi. Sakai ramṭhen Wetlet peng Seto khua cu ralhrang ralkap vanzam in bom an thlak ruangah tualsungmi pali an thi ih hriamhma ngahtu khal an tam zet. Cuih tlunah mipi inn le mawṭaw pawl an kangral, tiah Wetlet Information Network ṭuanvo neitu Kung Mung Dai in a sim. December ni 17 zan nazi 8 le khuai ah Wetlet peng nisuahlam Seto khua cu ralhrang ralkap miṭhila vanzam humpi in a kaimi jet fighter pakhat thawn pawn 250 tluk ritmi bom pahnih an thlak tiah theih a si. Bom an thlaknak khuasung ih um kum 70 mi U Ngi Ui, a nupi kum 70 mi Daw Min Ci, kum 25 mi Ziya Ṭhun le hmin theih hrih lomi nunau pakhat mual an liam. Cule mipi panga hnakin mal loin hriamhma an ngah tlunah khuasung um mipi inn pathum le mawṭaw pakhat khal a kangral tiah theih a si. Ralhrang pawl ih bom an thlaknak Seto khua ah hin do awknak zianghman a um lo. Mipi pawl umnak khuasung rori ah pawn 250 tluk ritmi bom pahnih an thlak. Hi bom thlak donak ah tualsung mipi pali an nunnak a liam. Mi panga hnakin mal loin hriam an tuar. Bom a puaknak hmun ih mipi inn pathum le mawṭaw pakhat khal a kangral. Cuih tlunah mawṭaw pahnih khal bom puakmi ih a peh ngah ruangah an siat, tiah Wetlet Information Network ṭuanvo neitu Kung Mung Dai cun December ni 18 sun ah a sim. Ralhrang bawmtu dalan an kap that. Pegu ramṭhen Pe District Tekung peng ah ralhrang kawngsil ralkap pawl hrang ralkap ṭuan dingin mi a khawikhawm saktu ralhrang bawmtu dalan pakhat a simi Byuha 21 khuake hmuh hnuai ih a ummi 3601 Battalion, Ṭakhuai 4 ih ralkap pawl in an kap that tiah theih a si. A liamcia tu December ni 13 sun hnu nazi 2 ah Tekung peng Ngiaupinsu khua ih um ralhrang bawmtu dalan a simi Tan Zaw cu khuasung ih ar sualternak hmun ih a um lai ah dothlengtu ralkap pawl in an kap ih a hmun rori ah a thi ci, tiah December ni 18 sun ah rallam thlingthlatu le information hnakaitu ralkap Shadow in a sim. Tan Zaw timi pa cu ralhrang pawl hrang ralkap ṭuantu ding mi hawlsak ih khawikhawm saktu a si vekin hmun hnih hmun thum ah ar sualnak tuah in ralhrang pawl hrang tangka hawlsaktu khal a si. Amah hi tu le tu ralrinnak pawl kan pe rero ko nain a ngai duh lo, tiin a rel. Amah hin ralhrang pawl hnenah mipi a zuar thlaimi khal an um. Cule dothlengtu ralkap pawl ih an sungkua pawl khuasung ih um thei lo ding ih a tuar ruangah an zaten ral an tlan hai. Amai ruangah dothlengtu ralkap sungtel ralkap pathum kaih an tong ih Ralhmai nawknak ih mualliamtu khal an um. Amah hi kan hnenah complain ra tuahtu khal an um ruri. A thawk ahcun kanmah lam khal hi kiangkap cu kan naih thei lo. Atu hi kan naih thei lai caan te a si. Amah cu vei tampi ralrinnak kan pe. Vei tampi timi hmanah vei nga hnak ih mal lo a si. Cumi cu ngai duh loin a nun kel tein a nun thotho ruangah tuvek in kan kap thannak a si, tiah ralkap Shadow in a sim. 3601 Battalion cun ralhrang bawmtu dalan pawl cu pehzom in kan thianfai vivo ding ih mipi pawl lam khal in ralhrang thawn a pehpar awmi thuhla pawl hrial cio dingah vei tampi ralrinnak kan pe zo, tiah a sim. Cambodia ralkap 500 tlun an thianfai. Cambodia media cun Thailand ralkap 500 hrawng an thi tiah thu an than nain anmah Cambodia ralkap lam a thi le hlo cazin cu thusuahmi pakhat te hmanh hmuh ding a um hrih lo. Thailand ralkap lam khal in Cambodia ralkap 500 leng an thi ding tiin an ṭuat ve. Thailand ralkap in Thailand ram Thaek peng ih a ummi ramri hmunram cu hlawhtling zet in an control thei zo. Samhan khua laksal ding hrang ni riat sung nasa tak ih an do awk hnuah Cambodia ralkap pawl cu an thianfai ih an dawisuak thei, tiah ralbawi Colonel Sammanong in a sim. Prime Minister Anutin cu mizan ah Thailand ralkap pahnih an thi tiah a nemhnget. An ruak laksal thei ding khal an tawlrel rero lai thu a sim. Tui December ni 8 sun tiangah Thailand ralkap lam ih a thimi ralkap zate kom in 21 an um zo, tiin a rel. Thailand le Cambodia ramri tluan ah himnak hrang a simmi Concrete UHPC bangka pawl cu Thailand siangpahrang ralkap in an sak ih ralkap ṭhansonak zungpi cun Heritage Foundation thawn bawm a ton in a thupi zetmi ramri zung pawl ah bangka 110 an sak zo. Tunaite ih kahcolhnak an tuahmi thawn pehpar aw in Thailand le Cambodia Border Joint Information Center ih Director a simi Air Chief Marshal cun Thailand dinhmun in caan reipi daihmi remdaihnak cu kan duh zet ko. Asinain kan mipi pawl ih himnak cu ṭuanvo kan laksak ve a ṭul. Thailand ralkap in Cambodia ram cu luhcil in do awknak an tuah ringring. December ni 11 sun cun kah awknak hi a ni 11nak ah an lut zo. Kam hnih karlak kah awknak ruangih raltlantu mipi hi mipum 447,509 tiang an pung zo, tiah Thailand Information Minister Nat in December ni 18 sun ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.